Dwi'n dod o Abertawe. Dwi'n dod o Bethesda. Angharad Jenkins. Patric Rhymes. Da ni wedi bod yn cyd chwarae am ryw 7 mlynedd rwan, sy'n golygu o'n i'n 13 pan wnaethon ni'n gyfarfod. Ie, o'n i'n 19 neu 20. So, oedd hwnna bach yn weird, chwarae gyda bachgen bach. Ni'n 2 aelod o'r band Calan, ond ni wedi dechrau gwneud lot fwy o stwff gyda'n gilydd fel deuawd. So, mae'n really nice actually, just gallu canolbwyntio ar y 2 ffidil. Fi'n really mwynhau chwarae'r. Ie, mae'r profiad o chwarae efo'r un person am mor hir. Dwi'n siŵr dyma'r ddau ni wedi addasu yn steil ni, a maen nhw'n... da ni'n cyd chwarae'n eitha dda rwan, dwi'n meddwl. Dwi'n chwarae ffidil newydd sbon. Fi'n credu gath ei orffen yr wythnos yma gan Neil Cain sy'n byw yn Ngwynedd. Dwi wir yn licio'r sŵn, mae'n eitha mwy na chynnwys. Dwi'n mynd i fod yn chwarae ar yr peth bach difyr yma gan Tim Phillips o Dramâu. Chi'n gallu gweld, mae yna siap eitha unigryw iddi hi. Dwi'n meddwl mae o'n i galw nhw'n infidels. Mae'r sŵn yn hyfryd. Mae'n gadael i chi chwarae efo lot o bŵar, yn eitha trwm efo'r bwa, ond mae dal yn rhoi sain cynnes a hyfryd. Ni'n chwarae set o 2 alaw traddodiadol. Mae'r gyntaf enw hwnna yw Highland Cake, a mae'r A-part o'r alaw yna ar gael yn llyfr Alawon John Thomas gan Cas Meirig, ond mae'r B-part wedi cael ei sgwennu gan y ffidlwr Joe Cooper. Da ni'n gorffen efo Beth yw'r haf i mi, sy'n gan boblogaeth, ond da ni'n chwarae hi'n offerynnol.